Yes, sir. Yes, sir. No, don't use the key. There you go. You gotta push that button like two or three times to make it. Which button was it? The green one. Yeah, you gotta keep going. Like two or three times. Then you got, you know, flags and stuff. Kơ truh lah. Hlăk dih, Memphis anai. Yua lŏn ưn, lŏn kơ tơmai kơ ƀu djơ̆, plih nao, plih rai, kah. Tennessee anai. Dŏ 600 mile dơ̆ng truh pơ ta. Biă plih yơh anai, biă plih yơh, biă plih mông lah. mơi truh 2 mông tlam mơi truh. Anai pơ mơi anai, 2 mông pơ mơi anai. 2 mông guah. Alah. Ƀiă tih yơh anai, arăng truh pơ sang abih lah, arăng mơi kơ kah. Pala 3 mông guah, či mă bruă, mă bruă đa, kơ wĭt mă bruă đa. Ok. Dŏ hiam mă. Ơi, mơčem, hiam tơčan mơ̆ hă?